Kirain gua tuh mechanical keyboard ya sama aja gitu. Ternyata ya banyak macamnya. Layoutnya, switchnya, tipe bentuk untuk keyboardnya, pokoknya beda-beda lah. Koneksinya juga, letak kabelnya, pokoknya beda-beda gitu. Nah, sebelumnya gua punya mechanical keyboard dari Rexus, ini Rexus KX4. Dan ternyata kalau menurut gue ini kurang cocok buat gua. Itu mungkin masalah kecocokan aja. Di sini yang pertama kurang cocok karena gede ukurannya. Ini layoutnya TKL. Kayaknya ini cocoknya untuk gaming ya. Sedangkan gue bukan gamers gitu. Terus juga di sini kabelan juga di tengah bukan di pinggir. Jadi agak mengganggu aja sih karena dia ini ada kabelnya. Nah, di sini gue akhirnya beli yang wireless nih, yang tanpa kabel. Di sini gue punya mechanical keyboard dari Digital Alliance yang Mecha RS, yang dimana di sini dia udah wireless, 2 koneksi, bisa dongle, bisa Bluetooth. Terus kemudian juga lebih compact karena ukurannya dia yang layoutnya 65%. Jadi emang bener-bener compact dan enak di genggaman tangan toh.